Nak nyo haragoi den sabagai panguasa lautan dulu ko dah. Pantang-pantang den lah di darek kini. Tanang, Wasi. Den catuak kapalo paja ko jo pangku. Hui! Woi! Buak! Mah! Buak! Eh, urang tu, Buak! Tantu den tu. Buak! Namo den iyo jin. Tapi den manusio juo ko. Jan model itu bana. Apo mukasuik ko? Maaf Da, disangko den tadi jo bana jin tangah ari Da. Takajuik lo den tadi dek nyo Da. Ndak ado Da, den mukasuik den mancari kontrakan siko Da, atau kos-kosan lah. Tu kawan den ko ah. Iyo Da. Lai ado Da yang kosong? Bara lo main itu?